Европа бірлігі насыл аккуратно язған олса да, бұлар мында оны эмир кібі қабыл етмек боршылылар. Мен елі саям. Олар рекомендация дайын. Белі чок сүйірі ерлеріні қалдырмайып язған отчетны Киевдегі сиясетчілер эмир кібі қабыл етмек боршылылар. Мен еле саям. Затен де ойлея, чүнкі мисал оларақ Европа парламентосы шарт қошып оламайда Украинаға, чүнкі Украина Европа бірлігінде дегел. Пақат озының бойлы тапсиелеріні бере білі, эвіші оларақ. Ама бұ сефер ачықлады соңын ажы. Бірші қалдырмады. Адамады мне япмақ керек. Бірші қалдырмады. Статус ақында, тамырлы қалқылар ақында, ана ясаға деңіштірулер көрсетмек, АТР. Дөстекет. Башқа проблемаларында көз алдында тұталар. Демек олар аңнайлар. Ве аңнағаны үшін бұларын япқан ішлеріні керчектен анализ япмаға имканлары бар. Ве нәтижесі бізін Украина тарафына олмаз. Айтырлар, сіз бұл қалқыны ақуқыларыны тікілемедіңіз, біз сізге айтқан шеге құлақ асмадыңыз, үншін сауқым барын. Біз сізіні бекілемейік деп. Біз сізіні қабыл етмейміз. Намзет оларақ та танымаймыз. Демек ақылары бар.